kuv yeej tsis lam cia kuv tus me maum kab txhom hniav no nrog koj rov qab mus kiag li lawm ntag na. Rau qhov tais poj dab na, Maiv Kab wb twb sib tham los tau ntev no lawm na, mas wb sib hlub heev. Yog hais tias hnub no koj tsis tso kuv tus me Maiv Kab nrog kuv rov qab mus tsev ces koj ua nyuj tuaj, kuv ua nees caij xwb ntag na. Ua, cov laus lawv tsis hais li koj lawm lauj, lawv hais tias ua nyuj tuaj ces ua nees tos no lauj. Ub, tiag sav yom, tsis nco qab lawm. Niam tais poj dab na, yog koj heev ces koj ua nyuj tuaj, kuv mam li ua nees tos xwb ntag na. Neb ob niag tsov tom dab ntaus ntawm ko, neb tseem muaj plhus twv kuv thiab yog? Kuv mam li muab neb txhom coj mus rau laum yias kiag seb. Ub, vam, wb hais li ntawd thiaj li ua tiag tiag lawm as, rau ntshai kawg a. Xyov li lauj, lam twv xwb ntshai kawg li thiab as kuv na, tab mam li cas los yuav tsum tau tawm tsam nrog niag tsov tom no lawm xwb peb thiaj li yuav tawm tau ntawm lub zoov no mus lauj. Yog nej leej twg xav kawm ua nam kab toom ob dis zoo li kuv ua rau nej saib ntawm no, tiv toj rau kuv tau ntawm kuv tus Facebook thiab kuv tus xov tooj uas es uas kuv muab tso rau ntawm no. Cov kab toom li kuv ua ntawm no tsuas yog siv xov tooj ua xwb thiab ua tau yooj yim heev li, thiab kuv txoj kev qhia tsuas yog ua video xa rau koj saib kawm xwb, txawm koj yuav nyob rau qhov twg los yeej kawm tau tag nrho. Ua tsaug ntau. Koj niag tsov tom niam tais poj dab ntawm ko, zaum no mas koj pom kuv rab sib xub no kiag ntag lauj. Tuag kiag seb. Tej maim tiag tsis raug. Ua cas tseem tsis raug thiab ne? Tsis lam raug kuv li koj cov niag xib xub ntawm ko na. Heev nres kav tsij tuag tuaj ntxiv ntag. Npab, niag tsov tom niam tais poj dab laus ntawm ko, cas yuav ua tau koom tig tag npaum koj thiab ne? Kuv sim ua kom koj nyuam quav tawm kiag soj. Tej maim kiag tsis raug. Ua, tsov tom ntawm koj ces heev diam tiag ne. Zaum no ua rau kuv chim tiag tiag, kuv aus theb theb lawm na. Koj mas tuaj xwb los tib no ces tsis zoo zag u li ntag na. Tuaj kiag seb. Tej maim kiag tsis raug. Aus theb theb, aus theb theb es zoo li no xwb. Zaum no ces nej kaw tuag lawm yog zoo li no xwb os. Npab, luaj nyuam qhuav txog tuag tsis raug ob peb nyuag tes li no xwb, niag muaj plhus kawg yog. Thib no tso, kuv mam li xyuas kom koj tus ntawm koj fob fob mov ntawm koj kiag seb. Ua, cas xub ua twg tas lawm? Hauv, Npawg Vam, koj cov xub tag os. Cas xub tseem sib tag thiab? Cov xub no cas tsis paub cai kiag li. Nyuam qhuav tua ob peb nyuag tes no xwb tag lawm na ha. No yuav ua cas yog li? Xub tag lawm puas yog? Zaum no xub tag lawm ces nej kawg tuag lauj. Me Kaub Ruaj, ya mus ntaus ob niag tsov tom dab ntaus ntawd seb. Ua, ub, mob mob. Tau kam tas tas li me Kaub Ruaj, yuav tsum li no. Zaum no ces kuv yuav tau ob tug no coj mus rau wb ua hmo nplej hmo nplaum coj mus rau laum yias lauj me Kaub Ruaj lauj. Ua cas yuav zoo kub siab luaj no tiag me Kaub Ruaj. Thov koj niam tais poj dab, koj tsis txhob muab Vam nkawd coj mus rau laum yias es kuv mam li nrog koj nyob. Tsis tau, zaub tuaj txog ntawm chaw lawm ces yuav tsum tau noj xwb, yog tsis noj tsam zaub tu siab. Koj los kuv yuav kom koj nrog kuv nyob, ho nkawd los kuv yuav tsum coj mus rau laum yias xwb thiaj tag. Thov koj mas niam tais poj dab, txawm li cas los kuv twb nrog koj nyob ces koj tso nkawd mus mas, rau qhov kuv hlub hlub Vam nkawd li os. Koj nyuag ntawm ko, nyuam qhuav muaj ob tug kaus hniav chom chom li ntawm ko kuv nyuam qhuav ib nyuag xoom cais koj me ntsis xwb koj ua ntsuas muaj plhus heev na, tsis txhob hais lus ntau ntau tsam kuv muab koj coj mus rau laum yias ib tug thiab ntag hos. Aw, yog li ces kuv mam tsis hais os. Niam tais poj dab, Kuv xav hais tias koj tsis txhob ua maum kab xwb, muab maum kab rau kuv xwb, rau qhov maum kab yog niag poj niam xwb na. Es koj yog poj niam ib yam xwb thiab ne, es koj ua maum kab yuav zoo dab tsi, tsuas tau mus sib ntsia xwb lauj. Thiab koj tseem tau yug maum kab thiab na. Maum kab ces nyias zoo li ntawd ces twb mus nrog koj khwv tsis tau noj thiab lauj, koj nrhiav rau maum kab noj xwb ne. Mas kuv xav hais tias koj txhob ua xwb, koj tso peb mus tsev tso, kuv muab qhov nyiaj ntawm no rau koj, koj mus nrhiav cov me uas nim no nraug mos ab mos mab zoo zoo nraug los nrog koj nyob xwb, los rau koj puag pw koj ua tej teg tej teg ib hmos ib hmos li no kuv xav ntshe qav tshaj na. Es tso peb mus tsev. Ub, yog lawm lauj niam tais poj dab lauj, tso peb mus es Npawg Vam mam muab nyiaj rau koj mus nrhiav cov me nyuam es mos ab zoo zoo nraug los mus nrog koj nyob nrog koj puag pw xwb na. Npawg Vam muaj nyiaj ntau heev na, yog Npawg Vam yog. Yog kawg. Nej ua nyuag tsov tom dab ntaus ntawm ko, nej has cav muaj zoo tswv yim kawg thiab yog. Es yog hais tias koj muab nyiaj rau kuv lawm, es kuv puas yuav mus nrhiav tau cov nraug mos ab mos mos zoo zoo nraug li cov phab ej Suav uas peb saib saib nam mas? Hais dab tsi, nyiaj lawm ces tau xwb mas niam tais poj dab, txhawj dab tsi ne? Tsuav yog koj muaj nyiaj lawm ces lawv cov nas ej zoo nkauj ntawd ces lawv cov phab ej Suav tsis ntsia li lawm. Koj ces thiaj li yog tus number ib lawm xwb ntag hos thaum ntawd na. Thiab tsis tas li ntawd, nyiaj no yuav tau txhua yam na, hluas nraug los tau na. Koj xav noj nqaij xwb ces nyiaj ces yuav pawg lug tom tab laj los noj xwb thiab. Ho koj noj wb ob tug no ces noj tag ces tag lawm xwb lauj, thiab wb ob tug no ces muaj ntsis tsw kab pib lawm. Mas yog li kuv xav hais tias koj ua nyiaj xwb xav yog qhov zoo lawm. Ua nyiaj xwb koj tseem tau nraug mos ab coj los puag pw thiab, haj tseem tau noj tau haus, nyob tsis tau mus khwv tsis tau mus nrhiav rau ub rau no li niaj hnub no tam no koj lawm na. Mas kuv xav tias tso peb mus es koj ua qhov nyiaj uas kuv muab no rau koj no xwb xav. Tsuag lawm, tam sim no yog ua kaj zoo rau koj lawm ntag lauj. Cov ua kaj zoo li no muaj tsawg tsawg xwb ho hmoov zoo thiaj txog koj xwb na. Tsam tsis kuv hloov siab lawm ces koj tsis tau lawm lauj, tsuag tsuag maj maj lauj. Ob nyuag no hais li no es yuav ua li cas ne? Yog hais tias kuv muab ob nyuag tsov tom dab ntoo no coj mus noj ntshe noj ob peb nyuag pluag xwb tag lawm thiab ob nyuag no ntshe tsw kab pib os. Ho yog hais tias kuv ua qhov nyiaj uas ob nyuag no muab rau kuv, mas ntshe kuv yuav tau coj mus yuav noj yuav cov qab qab puag nram taj laj nqaij tshiab tshiab, nqaij puas tsav puas yam los muaj txhij muaj txhua tau noj txhij tau noj txhua, thiab haj tseem tau mus yuav cov no phab ej Suav mos mos ab zoo zoo nraug coj los mus puag pw thiab. Yog lawm lauj, zoo kawg, cia xaiv qhov no xwb lauj. Ua ib tiam neeg ua ib tiam dab nyob xwb, yuav tsum ua tej yam zoo li no thiaj li tsim nyog yug los nyob rau tiam no ib zaug lauj. Yog li ntawd no ces muab nyiaj los rau kuv tso, kuv mam li tso nej mus seb yog li na. Niam tais poj dab li koj mas thiaj li yog ntag ne, koj txiav txim yog lawm koj mas ntse kawg na. Nyiaj ces ntawm no na, hnab no xwb ces koj siv tiam no xyov puas tag li lawm ntag na. Yog koj tau hnab nyiaj no mus lawm ces koj coj mus xau kiag xwb ces nraug mos ab ces tus caum koj tus los thawj koj los ua nrwb ua nrees los li lawm ntag na. Yog li ntawd ces tsis txhob hais lus ntev ntev ntau ntau, kav tsij muab hnab nyiaj ntawm ko los rau kuv tsuag tsuag, es nej kav tsij mus tsev tau lawm. Tam sim no kuv twb thim kuv tej khawv koob tag lawm ces nej mus tsev tau lawm lauj. Peb cov niag kab toom no mus kev txhav rau heev lawm, laj laj mus li. Koj cia li ya tom koj los tib teg nqa kiag hnab nyiaj no ces koj lawm ces peb lawm xwb thiab mas. Yog li ces me khaub rhuab, wb nqa nyiaj tso wb yuav lawm Suav teb lauj. Yuav mus puag cov me ab neeb nraug Suav mos mos ab zoo zoo nraug nraum Suav teb los me khaub rhuab lauj. Mus zoo koj ne niag tais poj dab ne, mus no ces tseev faj tsam tau kab mob ris los tsev, tsam ho lam mob lub es mob kas cees na. He yawg npawg Choj thiab me me Kab lawm, niam tais poj dab twb ya mus nrhiav qws txob lawm Suav teb lawm ces peb mus tsev lauj, tsis muaj tus dawm kev lawm lauj.